Indumiso yekhulu elinamashumi 25. UYehova ubajikelezile abantu bakhe. Abo bakholosa ngoYehova banjengentaba yaseZiyoni, ayishukumi, ihleli ngonaphakade. iYerusalem ijikelezwe zintaba, ke uYehova ubajikelezile naye abantu bakhe, kususela ngoku kude kuse ephakadeni. Ngokuba ayiyi kuhlala intonga yokungendawo elifeni lamalungisa, ukuze amalungisa angazisi ebugqwetheni izandla zawo. Yehova yenza okulungileyo kwabalungileyo, kwabathe tye ezintliziyweni zabo. Ke bona abathi gu bucala ngeendlela zabo ezimagosogoso, uYehova makabemkise kunye nabasebenzi bobutshinga. Malube luxolo kuSirayeli.